fua le ai niu malili. TV2. Kayla Records, K1 Digital, Tele mai ki loto ah, tele mai ki loto ah. Maʻi peʻaga leai o se kagi se magu e kali e mafiafia o le lalolagi aʻe. Fefepeʻaga leai se ko ese o loga uiga pago pa e fai ala u au fai pese se. Fefepeʻaga mo ini mea o miki magu e au loa po le fale e pisi o e papiliki aʻe. O kae au uma a mae anga iu le ki ku i luga faafetai la e le kilikiki faamamafi aua o le mea moʻi a ia e nisi. O le olaga lenei e pei se kusilisiki a sesē fuainumera e loka oi le papiliki ae a sa'o lau paleni o lou totogi o le asiki. Ia, ia faalofa ma faatalofa atu i le maimoa faafofoga mai o si o tatou atunuu. O le faaopoopoga foi o lau polokalame, aua e ai le malili. Ia, o lea ua ou i i le faleoloa faatoaga i Vaitele. E i ai lou mafaufau e o la ua tau amata nai atinae. Ia, e latou te sau ia e avatu nai mea faigaluega. Ia, po o ni equipment foi e tau amata ai. Aua o lea na fai lelei le matou numera, e le o le kaga ma te omai avatu ni mea. A o lea ua ou faalogo, ia o le a atoa le 2 vaiaso ma lou alu e fai lana papofi. Ia lea la lau savalivali atu se i fesilisili loa ke vaai atu ia Stina po o a ni nai mea mai e fesoasoani aua le faiga o lau atinae lea o le a tau amata. Ia, usi mai le muamua e si o tatou atunuu. Ai sofia matua i o e sifi o le faalogo O ke kalikoga e sulu lau tolu E le o au ki lagi o le kolisi nei Upolu Lo'u uso aua e ke popole mai Uso kalosia mai Ua sili aku le mea o ngai ke fai ma fika mai Maʻimau peʻaga kuʻu i tua le kalisi. Oi. Malo Tina. Malo soifua lau sui. O fai au mea pepelo mai fai. Ua, e a mea pipisi ai foi lenei itula o le aso. Tusa fai le matou maliliu le ah. Fai ni makiga ah. Le mea papovi po se pamoa io o falau. A la ua sola fai le makia mai muamua i se i tau saili atu. A la ua sola. Lu de ko ke ki lua vaso lo inga la ua amata. Ah. A lea la ua usa. Ua si fesoasoani ia. Ngai mea kau amata, amata mai lava le uaea. Se au oloa le masani e lava ua. O le a sa'o lava lau atinae le fia. O ke mafaufau se koga lau. Koga lau aina, ah. Ia, o le taimi nei e tatou fale oloa. Ua e silasila mai ma e taga'i mai. Lo o maua tatou fatu laau. So o se ituaiga fatu laau. E le gata foi la ona aumai i le pepa. A o lo o mafai foi ona matou faamiliina. Ia, o vaega taitasi uma lava nei e mafai ona amata ai lau togalaau. O lo o i ai a tatou mea faigaluega, o lo o e tagatagai atu, o lo o i ai oti laau, o vaega ia o fui laau. O tatou tipoti e faaaogaina e fui ai ia laau. O lo o maua foi la tatou pots, po o tatou pakeke e mafai ona totoina ai ia laau. Faapea la togalaau aina, o lo o maua foi la tatou seed trays le faaaogaina e faamili ai o fatu laau ae le i totoina i luga o tatou beds. Ola koe ngā fatu laau. Tatou fatu laau la o lo o maua i le taimi nei. O lo o i ai le kukama, o lo o i ai le kamako, kaloti, isaraelu, o le pepa po o le green pepper, o le kapisi, kapisi saina, kapisi lapotopoto, o le peu, ia o pi, maukeni. O lo o maua foi tatou lettuce. Ia ae le gata foi lea, o lo o maua foi a tatou mileni. Tatou fatu laau la na o lo o maua i le taimi nei. Ia o le isi la, le isi vaega taua e tatau ona e silafia Kositi, a faapea la o lea o le a faapea e te mafaufau e faamili ou fatu laau, o lo o i ai o tatou taga palapala. Ia aua e moi lava i le palapala aua o le palapala lava ia o si o tatou atunuu e lelei. Ae i ai lava le taimi, e i ai lava le palapala e le o atoa uma i ai elemeni e manaomia e le laau. Ia, o lo o silasila mai la, o lo o maua tatou taga palapala e faaaogaina la le faamiliina o tatou tagalaau aina, seed raising, ia aemaise foi le black magic. Ia e le gata foi la i lea, o lo o maua foi a tatou taga palapala mo tatou laau toto. Le gata foi la teuteuina o totonu o maota ma laoa, ia ae faapea foi fafo. O ia fagu ka kino no ma ia le ke ke ua avatu pupu o se sia e no. Ia o tatou faalelei eleele. Ae o tulaga la lea lea e aumai le liquid po o le vai. E tusa lava. O le le spray. Ia saolele lava e faaaogaina ai la tatou spray la lea. Pe o le fagavao foi. Ia aua o tatou fagu la ia, o lo o i ai lava ona details po o le faamatalaina foi o le tele o le chemicals e mafai ona e faaaogaina. Ia aua foi le faaaogaina i ou laau. O le tama foi la lea, e mafai ona e fagaina i lau laau ina ia faatupu laia ai ma ola lauusiusi ai ia ia tugalaau aina, ia aemaise foi o laau toto. O tautali la le ia lausili. Ia o le isi vaega taua lava, o lo o maua foi o tatou faalelei eleele. O i luga e se tama lea i o, e se vaega lea. Ia pei foi ona taua, o tama lea o taga palapala. O taga palapala. Ia a o tama la lea, o le faalelei eleele. E i ai la le, o le taga la lea, o le hai, faaaogaina la i tatou togalaau aina. O lo o mafai ona faatauina i le taga, ia aemaise foi la o le pepa. Pei ona e taga'i mai, o le mafai ona faatauina mo le mamalu o le atunuu. E i lalo lava i $10 lona tau. Ia e le gata foi i lena o lo o maua tatou ulia, tama la le aoga lava i tatou faatoaga talo. Pe a faapea o i ai sau faatoaga talo, aoga ai lava le taimi lenei. Ia aua o le le vaega taua lava manatua, a faapea e fai foi sau toaga, pei ona ota faalogologo lava i toeaiina, fai mai e uma loa ona faaaogaina le area lea, fai mai e tuu e faavaoa. A o lau fautuaga, aua le faavaoaina. Se e faaaoga ai, e na o le kogi lava o le tama lea. Ia, lea la ua maea le vaega lea, lea e i ai fatu ma fertilizer ma mea la e faalelei ai le faatoaga. Na o le mea foi lea e lelei ai le sau i totonu o le faleoloa sole. E ta te masalosalo i isi mea lea ou te vaai atu, lea e i ai pei ni taga pepa ule la, a se u laalaa atu la i o ia te Uina. Ia. Ia o tatou pepa ia taua o le planted bags, ia e eseese uma ia ituaiga size, ia e fai ai lava lau filifiliga aua le faamiliina o tatou laau. Faapea o laau toto o le a e sau nei i e sue atu ai pe filifili atu ai nei o fatu, ia, o le aogaga o tatou pepa ia lea i tatou size laiti ia, e fai ai lava lau filifiliga i le pepa e te iloa e fetaui lelei ma le laau lea o le a e faamiliina i ai. So se ituaiga laau ai. So se ituaiga laau lava. Ia, ia la outou tagai mai la i le, i le vailaau lea e tau o le talaga. Na foi ko silasila mai e i i luma o lou pulou ia ae lelei lava le tuu atu ia te Uila na te faamatalatalaina ia le aoga o nei vailaau. Ia, o le vailaau lenei o Ceylon, po o le fatutalie e tele ona taua e tagata Samoa, latou faaigoaina. Ia, o le vailaau lenei aua le tapeaina po o le faatamaia lea o le manulafua lenei o le isumu. Ia, a taofi ai le isumu, ia aua ai ne i faatamaia ia togalaau aina po o ni la, po o nisi laau foi. Ia, o le faaaogaina la tama lea e miti ona faafefiloi laia ma ni peni, ona faatoulu lea i autafa o le togalaau. E sau le isumu e ai, ia ma pe ai lava. Ia o le isi tatou slug out lea po o le blitzen, ia o le tama la lea e aoga mo le tapeaina lea o le sisi ma le, mai le faaleagaina o lau o laau faapea ia togalaau aina. Malolo. Sorry, ua maua uma lava lau faatau. Ia ua maua lau fatulaau, o vailaau ma fekalaisa ia. Ia, lea foi ua maua ma vai e faapepe ai sumu ma le sisi. Ae koe ala se sina fanga vao ala ma se ili ia. Ala ke vaavaai mai ai ke pupu i le mea. Se sina faamatalaga Ai foi lou kailoa le eseese o ituaiga a. O le a faamata muamua atu le ʻili lea, o le o le eko. Ia, ona ua silafia e tatou si o tatou atunuu, o le brand lea o le eko o le se brand lelei i atoatoa. Ma o le eko foi, o lo o maua uma foi ia matou le ia part o matou ʻili ia. O le ʻili lona lua, o le solo. Ia, ua silafia foi si o tatou atunuu o le solo, ia, ua i ai foi lona lona fagavao, ia, na e silafia e le atunuu o le brand lelei lava lea o le solo. Pau lea o le kamupani o lo o latou aumaia le fagavao lea o le solo, o le brand lea o le solo, ia, ona o brand lelei lava. O le tatou ʻili luli lea, pei ona e tagatagai mai, o le Bioturf. E tele lava o kamupani lea i ai na latou te okaina mai ia mea o meafaigaluega o le Bioturf. Ia na le pau lava lenei o le kamupani o lo o latou okaina mai le ʻili afi lea o le Bioturf ona o ʻili lelei lava. Fetaui lelei ma le manaoga o si o tatou atunuu. O le fagavao, ona ua silafia o le fagavao lea o le solo e se fagavao lelei lava. E sau ai ma lona mist blower po o le faga lausului foi. E tele na faaaoga e le aufaifaatoaga aua le fanaina o le lafo po o le mo le maumaga. Aua e tasi lava le fagaga ae tele le lafo e tu mai ai. Ia ma le tatou tamai fagavao lea aoga i nai tina e foliga o laau toto, latou falelaau. Ia, e aoga ia te i latou le aua e mama, na 5 lita le tele o le tatou tamai fagavao lea. Ia. Ia la e maua uma spare parts o. Ia, e maua uma ai ia matou le spare part o kama ia. Aua e pau foi lava lea o le kamupani e maua ai ia part o ituaiga ʻili ia, fagavao. E oo foi la i le moa seluloi lea, o le Eco. E lailoa foi e lauiloa i si o tatou atunuu o le Eco o le moavao lea e omai tagata ua tele na ave e tagata ia le moavao lea ona o le lelei atoatoa. Ia ma le tatou masini lea o le puna, ma le e aoga e teu ai mea o fualaau pe a faapea ua le au, ia, e tu ai lava tagata ma faagata ai le pa pe a faapea e le au i luga. Manaia moi ia tama le a. E ia masini e le. Oi, o le tatou masini lea e faamalu ai le palapala leaga le mo le togalaau. A faapea ua oo ai le fia fai sau toga tapisi. Ma lea na te faamaluina le palapala le le tigaina e. Sai, se i mea ka mai luga le maa. Ia, sao lelei le afioga. E, o lea ua laga le e kau mafaufau se ko ngā pigaki. Ia, fetaui lelei la ma lou manaoga. Tama le le tigaina e piki mai le palapala, faaola, faamalu lava i So, ka māngaia mo ia au ka mai ka vale e lilo. Oh. A o le kama la lea o le moavao. Oh. Ia, o le moavao. Eseese ma le kama la oi pe māngaia la le ngā moa lea ua kiki. A le ngona moa lea le i o le kama ngā ngā ke ua ma. O le o le tatou moavao lea. Ia, na foi silasila atu le moavao lea e tama lea e leai sou augatā i le moavao ai. Na le faaola, tietie, e aoga i so o se malae lapoa lava, malae tele. Ia, le iloa pe ke ua e avea. Taufao ai ma si ou aiga po o ai o oulua e moa le vao. Aia foi i lau afioga ia, e aoga i ai le moavao. E ki'e lava ia. Alu ale pe le ka ke alu i le taavale. Ia, ae mana'o e faaola ia se i e silasila i le ola o le tama. Ma e wera ma tama le ku. Oh. Ia. No, le i ronga pusa i nge moa tama le e au e. Ah. E au e tama le lapisi. Kare ku. Ma ke manga'o ke le pa ma ma ina pa pa pe ave fua. Ah. Ko pa pa. Ah, ia la e. Ah. Faafetai. Ia la ka ngoi. Faaola ka mare. E, le mai ia, a, sora oi, mai ia kia ki ka mare koe le ke. Sau e faaola ka a, sengi a. A le lau lako ki ki e mai ko a. E ma ko ia o ngā le masingi le i le suga foi a le kaga le makele a. Ia. Ua nga a ua a maoi ka ma manga e ke ua whare kongo ia. Nga winga nga ua e kongo i kua le pusanga ia. Ia. Ha. Ia, le la. Tina. Wa le nga a. O le mea ngau le sau lilio e le kaga. Mai le alu e whailanga. Pāpofi. Ha. Ni nga luku koe o so mea luku o mo le alu whaila o whakau au koe mangko. Nā hui ka mo whai se pā, alo ke wai masu. E kele ko i ngā pā e. Ha. Sao lelei lava lau susuga Niko. A faapea la e te mafaufauina se tau amataina o lau lafumanu. Ia la te amata mai le pa. Ia, a faapea la o le manu papalagi. Ia, o lo o maua le tatou pa lea, pa uaea la lea. 385 lona ona mita. Po o le uaea lapoa. A o le isi la uaea po o le uaea laitiiti lea e 500 mita. O le uaea laitiiti. O lo o maua foi la ia matou le pou. Pou lea e faatuina ai o tatou le tatou uaea lea. Pou malosi lava. E i ai le tatou pou lea po o le pou ono. E taua lava mo tatou tatou papopi. E o lo o maua foi tatou pou valu. Tagatagai mai le, le pito lea, o lo o maua tatou pou valu. O lo o maua foi la tatou wire strainer. Po o tama lea lea e faamalo ai le tosoina o le wire. O lo o maua la i tatou kamupani. Ia le gata i lea, o lo o maua foi tatou tai wire lea e aoga e faamalo ai foi o tatou pa. O le malosi la o tatou uaea lea, e fai lava si anagata o tatou uaea nei. E silia ma le 20, 30 ma le 50 tausaga o tu lava le pa lea pe a faapea e te faaaogaina tatou uaea. O le O pa ia i lalo i tinaga o le pa mo papovi pe i ma O le pa la lea, o le ese foi la, o le pa puaa. Pa puaa. Se i tulou. 3 futu ae 50 mita. Tama la lea e faaaogaina la e tatou pa mamoe. Aua o le taimi nei o la ua tele foi le au fai lafumanu po o le au fai lafu mamoe. Lea la e i ai tatou tatou pa lea e 4 futu ae 50 mita. Ia o le vaega la lea, ia faapea o lo o e fuafua mo le pa foi lele toso mo le togalau aina ia aemaise foi le fale. Puipui mai Maua la tatou chain link la ma le isi vaega lava mo tatou lafumanu. Fagu ia. Ia o le o fagu laitiiti la lea, o le fagu susu se i tulou o le mamoe. A tama lapoa la lea. Fagu susu la lea o le povi. Ia, e O le tele o ngā pea kaukaliga tu mai ngā. Ia, o le isi vaega taua lava lena le aufai lafumanu. Aua lea i tatou kamupani po o lo o i ai tatou supply lea o tatou tautaliga po o faailoga. Le gata la i le povi pei ona e silasila mai, ia ae o lo o maua foi tautaliga o tatou mamoe, o le puaa, ia i ona lanu eseese. E eseese lava vaega ia taitasi. Leai se afaina pe a leai se mea lelei. Ia, o le e leai lava se afaina. Ia, ae pule lava oe le fai lafu manu. Faafaigofie lava aua a faapea e tele foi le lafu, faafaigofie ai ona faitauina ia o lafu manu. Ia, aemaise o manu papalagi o lo o i totonu. Ia, ma manu foi ua o ese po o le mea ua i po ua Po o ai e sisia. Ia, po o lena foi. Ia, a le, e le gata foi lea. Maea. Mua tatou maea, maea selepo. E le gata, e faatauina la i le 10 mita. Ia, o lo o maua foi le lola atoa pe faapea e te manao e ave atoa le lola. O le tauaofaiga lava foi la tatou vaega ia mo lafumanu. O lo o maua foi la tatou salt block po o le masima povi. E faaaogaina lea e e manu palagi. E le gata foi la i le faalataina o le o le manu, ia aemaise foi o lo o maua ai le vaitamini lelei lava aua le soifua maloloina foi o le o le manu. Ia o le isi vaega o le o tatou safety. Oh, ua tusa lava pe fai ou lafu manu, Ia e faataua lava e lau kamupani ia i ai lava au safety. Lo maua tatou overall, gumboots, safety boots. Ia e le gata foi la tatou gloves. Ah. Tatou seevae na e kavaina ai ou aao. Ia aemaise la tatou gloves la na e taua lava aua le tosoina lea o tatou uaea. Sefe mai ai ou aao. Ne i faatamaia ona maua foi laia o oe le gasegase. O le isi la vaega taua, o lo o maua foi la e tatou kamupani le vai anufe. Vai anufe la lea o le povi po o le manupapalagi, ia aemaise foi o le mamoe. Ua i alu alu lau lafu e silasila atu pei ua tau e i ai ni manu o pei ua mama'i, o lo o maua la e tatou kamupani tatou vai anufe nei po o le cattle combination. E i ai foi la lona vaega lea e mafai ona faatinoina ina ia mafai ona e apalaiina i le tatou manu. Po o le vaega lea o le drencher, e faaaogaina la e apalai ai le tatou vai lea. Aua foi le soifua maloloina o le manu. Ia, o le a fai se tatou malologa puupuu o le tatou polokalame. A o lea o le a matou atu ma le vaega lea o Sitino ma i gauta se i faaola le pasika lea. Se i faasavilivili ai i gauta i latou. E mai i latou tunnel house le ia toe taliu mai. Ia ona toe faaauau lea o le tatou polokalame o le au a le ai malili. Aua le ai niu malili. TV2. Mo oe le faifaatoaga, ua e le lava sasavao, velevao, se aua e te popole. Susu mai le faleoloa o faatoaga e maua ai le fesoasoani mo oe. Ia o lo o maua tatou vailaau eseese. O lo o maua tatou vailaau sitini laitiiti. 1 lita, 5 lita lapoa lea. Ia, o lo o maua foi tatou round up o le isi ituaiga 7 aso lea, le 1 lita, ia ma le 5 lita lea. Ia, ma o lo o maua foi. Ia, ia, wait! Ma le tatou 20 lita o le vailaau 7 aso. Ae le gata i lea, o lo o maua le tatou 1 lita, 5 lita, ma le 20 lita. Ae aua ne i galo ia te oe, o lo o faaaoga tatou pemita e faatau ai le tatou vailaau tasi aso. Ae aua le popole, o lo o maua ma le tatou faga vao lelei, tama o solo, oi, tama lelei. Mo oe le faifaatoaga, manatua, afe mai nei loa i le faleoloa o faatoaga i Vaitele, Fugalei, ma Salelologa i le motu tele i Salafai mo ou manaoga tau faifaatoaga. Ua i ai foi le matou auaunaga Shopping Online, Samoa Market, Maua App, Facebook ma le Instagram. Aua ne i galo ia te oe. O le anoanoai o oloa faifaatoaga o lo o maua i te faleoloa. Fai ai lau filifiliga. Maua ma le tatou pasika lelei. Mo nisi faamatalaga, valaau mai i le telefoni. Aua le ai niu malili. TV2. nofo ae momoo ia so e tele. Ka fia koe vaai i ou foliga oe toloa le uso pele. O ke iloa o ngai ke aka mai lau kama. Aga e le sola e se mangū uso o oe o le isi lama. Ia, e le suatali ma le tatou polokalame aua le nimalele. Lea ua i i Vaitele lava. Ae ese mai le mea lea, le nofoaga lea e i ai le tatou faleoloa. Ia, lea ua outou tagataga mai, o lea e i ai le Tano House lea a le vaega lava lea o faleoloa faatoaga. Lea la ou te alu atu i totonu, se i fesili po o a ia ituaiga fualaau foi la e toto i totonu o le. Ia, ae usu mai lau animoa ma lau faafofoga. Oi, tuu i lalo le tau o lau elegi. Ia se i amo lau suo ae se i tau sue se ufi eli. O le miki lea le hamo i so se aso. Ia kupu kupu le poko ae kupu ke lele maso. Ia o faamoemoega lava sa i ai lenei fale laau. Ia, lea foi ua faapena ona ua silasila atu o lea ua faatumuina totonu i kapisi. Ia o le a foi, o le faalauiloa atu lava lea o le faleoloa, aua o lo o faatau ai ia le fatulaau lea o le kapisi i le taimi nei. Ia ma le isi mea ia se i a foi, faalauiloa atu ai le matou falelaau lea e i le taimi nei. Ia a gata i lea o le, e maua ai foi sina seleni a le faleoloa i kapisi ua matou totoina i le taimi nei. Faaaloalo lava. Ia, o le toa lea aga ia ua ou kiliva atu i nai faleoloa ia e latalata mai, nai pisinisi laiti ia, ia ma avatu foi i tai faleoloa e faatau ai le mamalu o le atunuu. Ia le ituaiga fualaau lea i totonu o le tatou po o le faiga lea e fai ai a uma le isi fualaau ma aumai le isi. Sa toto lava ia le kapisi ma le pepa. Ia, o le taimi nei ia lea ua alu lava le kapisi i le taimi nei ua le vave. Tilotilo lava matou i se fualaau le vave na maua ai le tupe ma le seleni i le taimi nei. E vave atu la le kapisi i le taimi nei. Ia, na le toatolu lava matou ma nai uso la e tu mai o le toatolu lava matou le galueaiina lenei falelaau ia ma le fanua foi. Mo tele foi isi laau toto la i tua atu i le fanua nei. So, outou la e faigaluega tumau lava la i... Ia, matou lava faigaluega tumau lava i le falelotoaga i le taimi nei. Faigofie se faaaogaina o lenei O le O le uiga o le fesili faigofie ni lea uma ave faatau. O lou iloa i ai ua i le falelaau lava ia ua silia ma le 6 tausaga talu ona faatuina. Ia ou te iloa po ua faa-10 pe faa-16 pe ia ona totoina le le laueleele lenei ia le falelaau. Aua e uma lava toe sua atoa ae toe toe toto fai peki ma toto. Ia, o uiga la o le faiga lea e fai ai, a uma foi le kapisi, ua sui foi se Ia, a uma foi la le kapisi lea, ia ona aveese uma laia o kapisi foi ua totoe, ia ae toe sua atoa le ona ave foi lea i ai o le manure vaega le tau mix ai kama aua e vave ai ona toe ola mai le kapisi fou. Sa toto le kapisi e le a se umi e ata le umi faaaogaina I le kapisi lava ia o lou iloa i ai i le taimi nei o le 2 masina. 2 masina pe tulai mai pe la o le kapisi la pe na le 4 vaiaso. Ia le kapisi la. E ia au la ia sili ai le faalapoa le laitiiti atu pe la o le ituaiga kapisi lea o to la ia vave. A koa la le kapisi laitiiti vea e tuai. Sili ai faalapoa fale. I kau faalapoa ai fola pe 2 vaiaso e vaai atu ua lapoa mai le kapisi ua vave foi ona faaaoga. Tolu. E le na o le fualaau aiga alii lea e maua i i, e maua ai foi ma le manioka. A o lea o le a maimoa mai le tatou atunuu, o la o le a seaina le manioka, se i o tatou tagatagai foi. Ia po o le a foi le ola o le manioka i totonu o le eleele le faleoloa faatoa. O le a le umi na toto ai le manioka? Ia o le manioka lea pei ona silasila atu ai lua susuga aemaise foi o le ona ua ova ma le tausaga ia ona ua fai si tuai o le faaaogaina ona o le se maketi e ave i ai. Ia a o le manioka ia i pe a faaaogaina sao lava i le fofoga taumafa o le atunuu, o le 6 masina, 6 masina ma faaaogaina la ia e fetaui lelei ma le ma le ma le taimi e tatau ona faaaogaina i fofoga taumafa o le atunuu. Ia o le manioka lea e lua silasila atu, e talitonu lava au ia e moi lava ae e aoga la i mea tuaolo. O nisi faaaogaina i le toe iloa. Ae i ai isi mea e aoga i fofoga taumafa, e pei la o nai mea fiololo foi, a o le mea lapoa ia ua e aoga la i mea faapena, meaituaolo e fafaga ai meaituaolo. Sa manaomia e nisi vaega le mamalu o le atunuu. Ia ma lou faaaloalo lava. Kalo Records. K1 Digital. Tele mai ki loto ah. Tele mai. Ia, a le ua mai mo mai le tatou atunuu ia, o lea foi e maua ma nai kapisi ia ua uma ona faamili. A o le vaega la lea na ona avatu lava, ia, toto loa, ia faatalitali loa le taimi e faaaoga ai. Ia, ou te manatu, ia, o le tatou polokalame lena i lenei afiafi, o le aua le ai ne malili. Manaia foi, faafetai i le faleoloa faatoaga mo le faasoa. Ia ona i ai ia Stina, ia o le tamaitai ia Teuila, ia faapea le uso ia ia Logo. Ia, mo le faasoa i lenei afiafi. Ia, o le faasoa lava i le pili ai le tatou atunuu. Amata mai lava i le faleoloa i le mea lea na ua alu atu e sue ai nai au fatulaau ma ni mea faigaluega e amata ai lau atinae. Ia, seia oo mai i foi i le isi vaega lea o lo o i ai le atinae lea e pei ona i ai kapisi, ia ma le vaega lea ua faamili, ia e sauniuni ai foi mo lona faaaogaina. Ia, ae momoli le agaga faafetai tele i le faleoloa faatoaga, ia, aua le lagolagoina pea o le tatou polokalame, lea e mafai ona auina atu, ia, aua lau maimoa faafofoga. E toe maua se isi faaopoopoga i le vaiaso muamua. Ma se i ou faatalitali, o lea faatoa ou maua nei lava le tala i lau le lea le kana lea na sola nei mai e 2 vaiaso e alu e fai ai lana atinae. A o lea ua maua le tala, o la e taotooto i le falemai. O le mea lava lea e leaga ai le le faalogo. Na ou fai atu lelei ia i ai, e susu mai ma te omai e avatu ni mea e faafaigofie ai le faiga. O lea la na alu atu aua o lea na alu, o lea na fai mai na alu e fai lana pa povi. Ona e le mafai ona fai se maumaga i le mea la e nofo ai aua e tuafale i le togatogo, ae lumafale i le aualatele. Ia lea la na oso loa e fai le pa povi, alu atu loa lavea ai le vai, ia la e fai mai, ia, atonu o le vaiaso lea, ona maua lea o se atoatoaga, ia o le mea ua faamanuia ai le, ia le uso. Ia, o ngā ia mo mea ia mo tamaiti leaga e le faalogo. Ia, ae ia manuia tele le faafofogaaga a si o tatou atunuu. Ia manuteleina foi lenei afiafi. Tofa soifua. Maua se gau valola fua i lau faiga talosaga foi i komasi i la sona fai mai. O mea sili la nga ua ua mai lou fanua. Ai atonu e lumanai ane. Maua la tali o lau. Ua sau o valu. Ka alonga au le ngai pe fungou. Pu e pei o Jerry, sa o e pei tupou. O ka se kangaka o Chris Jack e pei se lou. So o se pisinisi lava e pei se au lakapi. E kele le kupe maua pe a le fasi o le laufali. Ko le vai tata, lue le ulu taki. No mea la maka fa a taxi lau so ngai. Mai mau pe anga fai e au so uma se au. Kusa o Joseph o Junior lo me mamo se fa akau. Aua la ai ni malili. TV2.